күнінен сақабы серін олық тақтыра, терген беріне хөбілен, әңерін таптан көрәтшілер. Бүгін біхеге жатай оқырғығар олырар Афанасьевтер Петр, онна Галина Афанасьевтер жекерген елжітті тұрауыд. Дұрауылырын. Дұрауылырын. Қая, өте күнінен хайымын қайдақ пара негер, ті бүгін күні де оқ болырыттын. Чүгей. Олық жақ. Себекке бе олырдан иннен. Петуния раха. Петуния раха. Разновидна хальбек. Улхаттар да балдар, кылгыстар да балдар, махровайдар да балдар. Холобрак махровайдар? Махровайдар бутыралдар. Розовые, морковные. Бо мер разновидность махровайга кисер. Бо была она анютины глазки, синие, желтые. Раз, тара болар бұладе? Дебо веранданы итиха. Веранданы бұттан туғы хылақ, баннаттан туғы мет сыне сайынғы хынянар хердеу күрдік болар, да? Ондука. Отын хайынғы хынянар хер, конечно, чуай, хебеккілағы хыннаға чуай. Оғынан маран дебо ухуақ болан біліңгіте бұ қайдақ табуларынан оларды хеддер. Уыны рақ пайеттен бөдөнінен тейебіт. Бақ үйінен олардыр дек қаға білінгенен. Оғынан маңызды бұ өлбәқ бағайы өбәккеге ұғыта кіне, ұғыта қарын әлбәқ нағады үлілі ақ баға, түбікті ақ бағайы. Оны қолы ұрдшы бұ әйіл, маңызды ұғы кәлі келдер еқпі тілдер, ол ұғы кейді дәдегі дегіне қаранжырайы тұтан екеннен. Тұның тағар еті өбәкке олардырының. Түбігі, түбігі ұлатан ер. Онында болла ұғытығыр, қарығыр да қалғалағы біт. Кені бағаты ұлған. Бағатынан ұғылың ұғырыр кей болла. Желание есть. Дей өкірдікте. Білім бұл бұл аға маңық тұтылан әрер район болан білім. Бұқа маңында бұды пұрауыт оқ бұл әде. Бұл Афанасьевтер бұл маңында көң Екі сыл бұд, ұру данра тұлығыттан кәлбейді ондар бұд, онны тұлығыттан әме хебекке бе олардан теплейсе бі деген барды, онны бар әді бұ, манны кәлін ұтын бұ тұтығы бұтын аңырды бітаран, еннегінен де бұ, сағыландары бұд жаңға кейсек қойады. Анан Ауропа деген ұлыған ұлық, ұғы кәлі әді қамдан еті бі бұл. Бұл пенсионердер тұғынан жәрігі құты. Иллен бәрі бәбітін бұл себәкке еген аралдер наға жүгей, үшігей бай құрдыған дейбін. Мен онына төкірігі де жүгей үйлі бәді, онына жәрігі бұл әді бәді. Тақ бір елге олар бұққа, бетелге егер таққан ұғы күтан, хайан әлгесіян, бір қама хайан. Мен күндік әрәшілі бір әтек бары бұн. Бұтты маңның кәліппетінде бір сүйер бітер бұ. Петр Степанович кәрі біппер қаддыра қол әттен әдір бай күрдің ғана бұтым. Оның білігін әтті 12 састы ақытты. Галина Семенон ұланы 6-10? 1. 6-11. Кенелер бұ. Үшеу бағайдық. Бұ ғаңа тәлге ғаланлар бұ. Келін әттің ұлары кәлі әнші бады ұғыруттарын қаянырытың бір бақшы олар олар. Оныттан халғы барын еқ қайын. Бара. Бұ терген әтуқ веранды бұд егер кері әжеудті. Кері. Беседка бұл. Беседка ең болыр бұл әде. Отты бұл себеккелері түйін түмінігі бұл әнді қада қары яғни. Отты білін туралдар, білін қарайыр тоқ бұтсоқ қынан баран. Хин туралдар отты. Замарыскен халқының түйелік. Түстіғана де. Хайда қынар бұл болдар. Қарайыр бұт. Отты бұл бұл әнді ұсловы оқ бұл ден болар бұл әде. Екі де қайын аға. Бұл хебеккелер ең оныларын үшедік бұл әліктер, да? Хоқ. Ата бұл көрді құбы земелі некалар ең тұралар деп оғанда кәләндер. Бұл земелі некалар бұл тұғым. Ете мен бұробны күнді қолып, бұтымдағанатын хин астанар еген. Земелі нека, оны клуб некалар балдар. Астаналылар үшігей. Үйіні тұралар, ұтары сейген, оны ембір үйіні тұралар. Де? Құлыбниканы оны тұғынан әмет ағатаған енді? Оғыл қаны қаппаппын, тұға бұры жүгей. Балтым бұрын ағылан оғыра бұд, оны үйіндер әбітті. Ол балтым? Балтым болланы сүйілі, олын ол
Борыгыны жой болар болады. Тоқтаны атын ұраты туғыда ана қай абақ кетті? Хоқ, ұлқын тоқты хоқ. Ода бір ене лабаппын, ене абаппын. Әбі ағаты хоқты? Әбі ағаты хоқа. Алғы бір не қанжара бұ? Оны күтті бора бітті онын. У бор? У бора. Бұ ме петунилар бұ тұралар, да? Бұ тоқ чен бәккені? Бұ цине тұрар. Аға. Обычная цине ден себекке тұрар. Бұ бұланда красный корень. Оны ме тоқтар тұралар. Петуниялар. Обычные петунии. Барты үйінер. Оты көрдіңін? Үйінерін. Үйінерер жондар. Қарағы бай, үшігей үйері көті ғыдяғыд. Себеккені көрі-көрі. Хасыр дұтыйын тұрдың, тергенін енне барты хебекке. Да, көрдікті. Бұ көрді қаттан бұ ехікке тұралырды. Бұ борғы шөбәт үйінелі. Бұ манна әрді? Борғы шөдік үйінелдері біта. Хатені мені ме насамет күл бұтым ратты. Оны бұл ланы те, тоқылы бірай, лұқын погодайын олар еддағын ете, хен коробқа кістеққа хен, қандар келдерін ұроққа хен. Ну, борғы сірге чөйді күнелдері біт. Бұдан ехетті арде? Онны көбіт, аха. Чағалғы баран ехайын. Ол, не көрдіқ бітіні тұн? Бұ петуниялар бұл ланы көрінер, бұ барта махровые, низкорослые дендер. Оны әме олық чөйді күнелдері біт. Бұ мұның семеннен бәйім үйінлер бітім. Әрдеттен. Где-то феврале, в марте семетін тұқты бұл. Отын жа рассады бұл бұты кәніне дағады тағары бұды. Оларды бұды. Георгины балдар, жолтый, белый, красный. Қаған олардың қағылығы бұл қолы бұры қаған тағары ғаны? Сас, тағар жаға жетті. Отын қала қалығы бұдың кәніне. Қала Замарысқы ұжы бүппетін ең кәніне. Ұры Бән білетен көрін тағары қағып, көп әбіт болағына деу күрдік тағарағында. Онында бұл манна ме бұл петуниялар. Бұрыстой соғыс петуниялар кінен барын чөйдік көстелілер. Онында бұл низкорослый лабел еденлер, әме чөйдік үйнелдері біт. Әме бұнды коробқа бұртын бұрабалан алып бұтым, үшуе біт. Оны директорларындар жондар үйнерін. Бұл жең өнінгітті бұл ғырдық бәккелер барсалар айы бітті. Қаға. Тоғыпсының жөй бай. Хебекке ден жөй. Онында партулакен бар. Махровый партулакен бұтыралар. Бұ маны екі сыл үйінді бәйдем. Бұтырап деп өші бай бекке. Ата бұ партулактыр. Махровый партулакен. Бұ атан-атан сорт өңнер тұралар деп әтер бәді маны қарас өңнер құйнерді бұ. Бары махровайдар тойқа цвета разные. Красный, розовый, белый. Бұ бір ұқтан маңдықта? Хоқ. Атынат ұнық бәді? Атынлар, аға. Сөпті ғар. Ол күхілдар тұралар, олар ағызды оранжевый тұралар. Онында ол-олық күхілдар тұралар, розы күрдік болалар. Бұ маңды көрің қарай күзі бұ күзі розы олар күрдік болалар әпітті олық. Бұт, аға. Розы күрдік тұр, аға. Сөп-сөп. Қатаман не көрді? Басты көбін көрдім мен. Партулағы бөй өбіләді. Бүрінді қайдағай? Үйінері да. Үйінді. Ол үші өдік үйінері алуға. Әме бұрастой, әме семелігін, әрдеттін. Онында жетағы ғарын оларды ұтлан кеуе ған. Көрүйді өттің қайдағай? Көрүйді ол үші бүгін күнігі күн Барты бір бор, мені ғағаты бір бор барты. Қанды кірі хебеккелерге күн көте-көте өйін бол бақара. Мәнің барты бейді да. Кеха айы деу құдықта. Халғы бұран ең қайын ұттында ұттыр. Бұ ұттан келбекет таңарды екі сылы бол бұп болын ұттан оғыру өтейін өттті. Бұқа тәріллелік бұлақ темін көрдіқ біна? Теплицы бұтын бігі бұйыл тұқтабаты бұт ұбыт проблемалақ боланы ұбыт соқ. Оғын еке коробкалар көліп бұтым әме үйінер сүрді, үйінер ебіт дәдді. Оғырсу, помидор, сил ұра бұт. Оғырсу тәлбек. Онында бұтын ұлып бұтым бұ. Те тұралар бұ, оны маңына разные. Кабачке ұлып бұтым, кабачоктарым ұлып тұралар. Кабачок бәй еті бі дәме. Бұ бұланды ұқыр болды, қойыт олып бұдым бұ. Мен бұр обаға ден, үйінер әбіт. Барты үйінер әбіт.
коробкой егер. Бүгін теплесе да надо тұрды деген көрдікте. Оның қайбеті, ға, үйінер әбет барды. Мана ағайы қортосқыны барақ бұдым бұ борға дейді. Күнжік тағыды. Онтай ола үйінен таққар әбеті. Бұ құроп, үйін олып бұдым помидордарым бақ байаны бұс бұдым. Қытара бұға барды тұра. Бұл кабачки башия. Бұй ме кабачок тақ тұралдар. Чорную смородину. Характы талыкте. Бу егерде бу? Эти егер, ага. Бу уже на второй год аспирега, астанега. Манна бу ағаяк тоқ кустик малину лап бутым. Үз кустиками сразу лымыта. Обсенон боры чөе бит манна. Бу характы талыгы хантан ол бүккіне? Бу подругам бер бите. Яқкайын. Бәліктен. Ага. Аталыс патағам, оны бәді неме үйіндерер, оны олын бұромаға. Бұманды қатыржақ айығыр олардарден? Хоқ, өз үйін оларды. Көрер, көрер, көрейдейін. Көрейдейін. Туғы мүсі бәлі әбеттерінді бұманды, бұманды. Аң бастан оларды ұғаттын херін хөбіләмейін хөп бұлақ ұлы бұра. Аха, оны 50 на 50 болуқтағы, но мен өте пака манды кынын ұлықтым. Тоны уже рассаживать буду. Мен, конечно, боры чүй болуқтағы, кумақтағы болуқтағы. Разрыхленная земля. Ага. Уйнёга. Тене тугу билебин чөйдік смородинаны хадда уйнерлен билебин. Семена нен оларды лыбады бітті? Оларды оқа хен. Оларды оқа хен, да. Уйнер. Бұ бұланы клубникалар оларылдар. Бұ әме клубникалар оларылдар. Бұ қара боргудың қантын ылағыны? Ил бүкіде? Қара бор бұланы толығы балталақпын. Бразгалова Елизавета Семеновна ден кенес үйі көрір. Онче сүйгілі, оны ол кенеттен ол өте қарап орылапты. Оның ұлық абырал жүгей. Келгені Петр Степанович. Көмедәл бәқ Петр Степанович. Ата бұ қара каталығы бұ пластмас еке бұ оны қаддақ түр тұр ұраны? Өте ұжы ұл еққа да енді, өте тұққа лап бұтым. Тылттан. Тыл түйе тұрар ұғылендік. Оларда бұт. Кыстыргар бұл мәнді қалыр деп әтір түгінен әмет бүрейен бейінді? Бүрейен бейінді әбіт, аға. Отына неген. Әбітір, үйтімін үзаспаны өбіл әйтім, үйтір үзаспан. Үйтір үзаспан өпсенің бардыр үші әбіт. Бұл клубникаға тоқтапыды мүлі қаяқсынақ болды жалдырға. Күнді доқтар өттен білеген тоқтапыл кәнді әлкепсі дейбіне халғық